Guys, kali ini aku bakal nge-prank salah satu temen di WhatsApp. Jadi kalau mau lihat status dan terus ya. Oke, sekarang kita buka WhatsAppnya. Nah, di sini tulisannya banyak teman yang aku udah chat. Ini pernah salah satu yang udah aku prank. Nih contoh, aku kasih tahu. Waktu itu aku udah nge-prank dia pakai lagu Enfus yang lama itu loh, yang tren udah hilang segini atau kapan itulah itu. Terus ntar ya, oke, jadi itu ngeprank udah aku tuh janjian sama nih orang nih, Salma itu nih yang gue bulutin. Nah, yang gue pencet ini dia tuh udah janjian banget. Mana sih, aku betul bilang pertama gue mau prank dia, baru gak tahu gitu. Malah tetap gue mana sih, gue prank aja gitu ya, baca sendiri aja. Gue juga tuh gini baru banyak terus. Kita mulai sekarang pakai lagu Mic Drop BTS, check it down. Oke, kita mulai ya. Oke guys, udah mulai prank pertama. Oke, aku mau hubungin teman aku tuh. Guys, dia balas. Itu maksudnya apa? Oke, kita lanjut lagi. Oke, ini dikirim, tinggal tunggu aja. Dia juga satu dia anak masih gini. Oke, aku mau hubungin teman aku dulu ya. Oh, dia nggak ngerti kan, anak bocah. Kau nggak ngerti jelas. Kita bahas lagi. Berlanjut pranknya, kita nggak boleh putus prank. Oke, dia udah dibagi sama aku beberapa stipendiat saya buatku marah. Tapi kita sih nah, teman bahasa kayak tadi cepat jadi masih bisa jelas. Dari tes lagi marah tidak boleh apa kata sebentar. Orangnya kocak banget guys. Kata dia udah ngerti chat apa. Nah, kita bahas sama lagu kayak dia balas sama maaf. Mega kawan kita kamu kita bahas lagi ya. Ini ya masih udah kurang bodoh bodoh itu biasa maka kau kita tes dia, kita tunggu 2 menit. Oke, sepertinya prank selesai di sini. Kali gue ngambek nih, gak bahas lagi. Sorry ya, cuma setengah. Thanks for watching, udah nonton video aku, jangan lupa ya. Oh, dia balas lagi, sorry. Ya les, ternyata nggak selesai prank. Saya mau aja deh, kita bahas lagi ya. Oke, dadah. Karena dia juga tidak sudah amat mau membaca bertindak pengen lanjut sampai habis. Kayak udah ngambek kata saya tadi. Oke, ini udah di kita akan selesai karena gue cuma sedikit ya. Oke, kita tunggu sampai dia. Oke, aku bingung nih kayaknya sampai sini atau tidak pranknya. Semoga lanjut karena sampai sini dah. Oke, thanks for watchingnya, cuma sampai habis jihop juga cuma 2 bait aku jihop. Oke, thanks for watching ya. Untuk video ini jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye.